Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Ukim, aijja ekkán beca beci kúcir bídiyo loiyóre onorar muúntu aijja aróbbar añí házir óiyi. Ar íngilla zibá niki Arakan Rohingya National Public zibá solar. Tóile aijja zibá niki Amerika táke Húson Arkani Citakum mazé táke Rohingya koumor babote, Rohingya koumoré musáda goré dé, ar íngilla Rohingya zaga bor zaga, íngilla kemor bútore, kemor baire íngilla zaga bor zaga, íngilla zibá Húson Arkani asé, ibár torfóttu mosóit madarasar mazé, ar íngilla komiti ókkolóre íngilla beca beci sisbis donor zoriya Rohingya kemottu beca beci manúic ókkol kúci zahir goijjé. Ar íbar benar dóriyóre beca beci manúic ókkole beca beci kúci óiye. Ar íngilla Rohingya koumor uore beca beci íngilla íba musáda gorónor zoriya beca beci íbaye ze hammín gorí zar íngilla honó lidare, honó activist ókkole íngilla honó kemor bútore Rohingya koumor madarasar mazé Rohingyar elómor hásil goré dé íngilla ekkán Allar dórmore íngilla falon goré dé íngilla hodún horinna fuain ókkolóre beca beci íngilla foriyo gorá, íngilla hosuwar ókkol, ar íngilla íba beca beci aró íngilla ziín niki horinna fuaindóttu sisbis ókkol dorhari lage, iínoré beca beci dhoóñr ekkán Baluháli madarasar mazé modot goijjé dé íngilla kissú uggwá moulovi sáfe RRI TV news or mazé íngilla hóbor mutalek zana giyé. Beca beci kemor bútottu beca beci Húson Arkaniye modot goré dé yíanor zoriya íngilla kemor maa boinainde aró ororot goré dé, ar íngilla añáráttu beca beci cítor hombol, ar íngilla cítor mocóri ókkol, ar íngilla beca beci íngilla dorhari óiye, ar íngilla beca beci íbar torfóttun, Húson Arkanir torfóttun, ar íngilla hombolor dua, ar íngilla mocóri, ar íngilla dibolla buliyóre kemor bútore íngilla kucíc gorát táibo buli hoiyóre, íngilla Húson Arkanir torfóttun hoódde yó dahá zar. Beca beci asút goré aijja onoráre añí aró daháiyum ítara ze sissín diyé íngilla foriyo gorá ókkol ar íngilla hosuwar ókkol ze íngilla horinna fuaindóre íngilla madarasar mazé, dhoóñr madarasar mazé modot goijjé dé yíanolla buli moulovi sáf ókkole íballa buliyóre hani hani dua goijjé dé ar íngilla íbar bídiyottú ar íngilla dhoóñr dhoóñr moulovi sáf ókkolor ar íngilla ítarar zubanor hotá yó onoráre fúnaiyum. Ar kemor maa boinainde hongila gorí hañdedde íballa dua gorí di. Ar íbaye ze hammín íngilla muúmikká goríbo, ar íngilla fottí zone íbaré saport goró, ar añáráttu íbaré dorhar, ar íngilla íbaré añáráttu beca beci muúmikká beggúnottu saport goríyoré íbaré thíliyoré íngilla muúmikká nizor hókollái, nizor rait fabollái, ar íngilla nizor rait fa foijjonto, ar íngilla íbaye beca beci íngilla zaga ba zaga zaiyóre íngilla modot goríbolla buli beca beci íngilla íbar torfóttun kucíc gorát táibo dé yíano íbar torfóttun hoódde yó dahá zar. Beca beci aró íngilla íbaye ziín niki ali hodom asé, ar éçe yó beca beci hái loi no faré dé íngilla manúic ókkolóre íngilla besára ógiyoi dé manúic íinoré yó beca beci íngilla íbar torfóttun modot goijjé buli hoiyóre ali hodomor uggwá Zafor hoódde íbaye añárár hañsé riport goijjé. Ar íngilla íba ítarar torfóttun, ali hodomor maincór torfóttun ehón ekkán beca beci sual gorédde hongila buli hoilé, añárar éçe racón bottor loiyóre, hána fina loiyóre, solafila goittí añárattún beca beci akká ki ógiyoi, mockil ógiyoi. Ar íngilla zedún niki báiyain asó, bidecót asó dé baf báiyain modot goró dé íngilla báiyain asó, íngilla Húson Arkani loi miliyóre kissú ali hodomotor dua ar íngilla kemor bútore hái loi no faredde, ziín niki Borma Arkanottú zinosaid hái ziín manúic ókkol íngilla rifuzi boinné, iínoré ítara modot goríbolla buliyóre kemor bútore, ar ziín niki íngilla notun manúic aiccé, ítara íngilla dhoóñr dhoóñr activist ókkol asé, ar íngilla dhoóñr dhoóñr modot goré dé íngilla maa boinaindór hañsé kissú modot saibólla buliyóre aros goijjé. Beca beci ferecani lage dé íngilla kemor bútore ziín niki notun manúic ziín asé, iín ehón beca beci óre ferecanir modé asé. Kiyóttu gór nái, kiyóttu racón bottor loiyóre beca beci mockil ói giyé goi, racón bottor no fanor zoriya, zeddúr fa foré eddúr no fanor zoriya beca beci tarár torfóttu mockil ói giyé goi. Ehón aró tarár torfóttu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja 13 tarík, 12 mac, 2024, Arakan Rohingya National Public, RNAP, ARNP-r lidar Hussein Arkanir torfóttu ei jaizagún aziya diya zaibou de diya. Fuaindóre fori, modorasar fuaindóre enam, iín diya zaibou de, diya búlo na. Muhammod Iliyas o Abdul Amin, Muhammod Iliyas, Abdul Amin, Zuhur Alom, Nazrul Islam, itará zainot guna, Mastor Hizbullah sáb, Mastor Hizbullah sáb, Mastor Hizbullah. Zuhur Alom, Nazrul Islam aiccé né? Zuhur Alom, Nazrul Islam aiccé né? Accá, Muhammod Jamil Rustum Ali, Muhammod Jamil Rustum Ali. Yárfore Muhammod Suhaib, Muhammod Islam, Muhammod Suhaib, Muhammod Islam. Itará zainot guna, añára muúntu zabe. Añára muúntu zabe, añára muúntu zabe. Abdul Halim huzur, Abdul Halim huzur. Accá, Yasir Arafat Hussein. Yasir Arafat Hussein, onora deri goijjó, nam tulle to hárai zaibo, nam tulle to hárai zaibo, ekটু সময় নাই একটু। Yasir Arafat, Nur Hussein, Muhammod Jaber Poridar. Muhammod Jaber Poridar aiccé? Accá, Abdullah Hasan Ahmod, Mosoud Soiyod Alom, Mosoud Soiyod Alom, Mosoud Soiyod Alom. To onek kotha. Accá, Elkana mazi dorja kuramma goijjé. Anwar Faruk Paranani, Anwar Faruk Paranani hárai do. Muhammod Hashim Zakir Ahmod. Caikal ore de diye kuci raiye ote bosate. Muhammod Ismail Nur Hussein, Saifullah Abdus Salam, Forid Alom Nur Alom, Abu Taher Bashir Ahmod, Akhtar Hussein Abid Hussein, Ibrahim Salimullah, Muhammod Rajib, Muhammod Shafiq. Yar baade Muhammod Dorje Saniya, Muhammod Ayaz, Robiullah, Robiullah. Dorje Saniya, ya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 13 tarík cúkurbar, 12 mac 2024, Arkan National Public, ARNP lidar Hussein Arkanir torfóttu aijja ida gún diya giyé de Baruhali 2 modrasar maze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah subhanahu wa taala añár báiyor jaiza inore, ibar amol namar maze gorí douk. Allah subhanahu wa taala tamam musibotottú hefazot gorouk ibare. Allah subhanahu wa taala endilla mosjid modrasar maze musaada aró bec bec goríballa buli toufik douk. Alhamdulillah, beci cúndor gorí jaiza, fuaindóre fori, yar bade cahada, in biyaggún, añárar bái Hussein ziba Amerikar maze Arkan Rohingya National Public, ARNP lidar asé, ibar torfóttu diya giyé de diya. Alhamdulillah. Muhammod Abul Bashar. Muhammod Abul Bashar. Muhammod Ayan, Harun Hussein, Muhammod Ayan, Harun Hussein. Nam mukore to for goro no ore, asa san goro na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 13 tarík, 12 mac, 2024. Añára Modrasa Darus Sunnah Baluhali Two mazé Arakan Rohingya National Public, ARNP leader Husen Arakanir torfóttu modrasar mazé jaiza gún diya zadde, bokcíc gún diya zadde, alhamdulillah beci. Modrasar fuaindóre fori yó diya zar, yá bade jaiza yó diya zar, bokcíc ó diya zar. Allah talar cúkuriya gorí zar házar házar. Madrasa Darus Sunnah zara asó madadgar. Madrasa Darus Sunnah zedune goijjé na, dinar ekkán nicana.